So far po, ti priority lane namin kumanated para iti buntis, when di masikog, di tayo senior citizen, when PWDs tayo. Dito yung apo ket para kadi personal da. At doon amin di mapanti priority lane apo nga ti pandamet den, dito sang kakasla ko man grocery sa apo, dito met ilako da store dan tiyanggidan, isumet ti kuanan, isumet ti ilinyada jayan apo nga gaputan naka-priority da, in which hangko mga kasjay apo at ti problema ti jay dadto mga PWDs or senior nga tigatangin na lang taltallo pedasong items mapandala di regular lane ket alaliston to pa yan yung malpas dangin kesa dito ito da di priority lane niya talagang himgaputa pagkahaba-haba di cart na akit mabayag unay lalo ka digito itatanga panawin apo Christmas season ado digito agatang may hantay met kat apo ado di senior citizen met nga naparabor managay ited regalo ket agatang dat nakad ado ipila danto amin di priority lane di ito piman nga dadto mga nga PWDs or senioren nga manulag gatanginan mabayag danto na di linya apo di mesa nga kitaan nga problema tatam mesa pay apo adda talaga nakasurat nga priority lane di dadto mga establishment ngem awam met tumao jay di kanayon day rason am moment digito yung empleyado mi digito yung cashier mi ngano da PWDs dagus da sangweng kunada yung ti problema apo napadasan tayo naka-witness tayo pa nga handamit nga dagos sa sangwen no digiti pumila da pailaeng kadjay regular lane isu kanayon tayo kukulan ti attention suda apo tapno no kasta mapapinda sa serbisyo tayo lalo ka dito'y Pasko adut kwarta tao kung tayo tada bonus and everything ket tayo amin met ay treat tayo ti pamilya tayo kasanuar met di PWD sa apon to nga makipilpila no hantay met consideren nga ikan met ti tao kadi priority lane cashiers tayo when no priority nga pagyanan nga pagtugawang kumadi PWD ngem gapot adut tao adut sabali nga nakatugaw diyan di jay ko magdawat ko apo ngem as to tay discount apo I believe awam met pay now awat mi nga problema when no issue iti discounts para senior ken PWD sa apo iraman ka seniore na apo gaputa usually ket at damit di CSWDO jayan mi jay nga ato di opisina maam mamimet latan no day isip senior apo kay nagkuykuyog di jay apo discount ti senior ken PWD agpadpada met laeng di discount na iso nga usually agkuykuyog ti complaints da yam so far no discount apo ulitek awam problema tayo ti syudad tilawag ti discounts no dikat di jay priority line at problema tayo apo sapay kuma tadi jay bearer apo ti ID no medyo makita tayo nga adu met unay tayo lain tayo net awaten tayo met nga adu di daddo mga di pang personal da nga gatangin da isukat ti paunain tayo no uray nakapila tayo jay priority lane angim awaten tayo nga kakaasi damit di man manulat ganata gatangin na nakabaybayag danto pala pumipila po. Thank you very much apo.